Phungkham kaitono hambai jora chikon chasa bini thani manmani bagui tei norok naitongnai ani khajani rakhuk bukhuk norokno bo Jesu Christ ni mung bai chibai dekha kuphur yafaro o phungjorao chikon chasa bini kokno share khainani hinui jora kaham manmani phaidi tini kok chikon chasa chwng khwnalaiano kok bokhorogo tujakha wngkha hingya mungbrui ni bumung wngkha hingya mungbrui ni bumung chwng tini khwnalaiano puilani bumung wngkha kwthui rokni ha kwthui rokni ha abo bo hai chwng Isaiah babbadi 14 ni pod rokno naikha hingkhai kwthui rokni ha chwng saimano o kwthui rokni ha hinmani abo patalo tongnai yakhaiba morkhe kuthuk hao tongnai hinui chwng saimano o kwthui rokni ha wngkha norok chwng jara tini poito khlainai rok kaitono suilobui tongnai rok chwng tini o kwthui rokni hani wngui da chwng tini tiyar wngui tongkha ba chwng tini kwthui hani wngyawi chwng tini chukno hani da wngui tongkha phiaba oro kwthui rokni ha hinsamani kai morkhe o je tongnai je norogo tongnai je kwthui rokni hao সংরক্ষণ khaijaknai obonono sao wngkha hingya mungbrui ni bumungo kwthui rokni ha ajaga kuno wngkha kwrui abo kuno paithlaimung kwrui oboni bagui o kwthui rokni hani bagui nung tini tiyar wngkha o jaga o kwthui rokni ha wngkha 1 number 2 number wngkha bwrui banji chwng abo saimano je bwrui bwsamaiya nukung hukung khajakno phiaba bini bwsak kwrui chwng abono bwrui banji hino je bwsa wngya tei chwngno oro phwrwngmung chaptani bisingtwi chwngno o jaga bo haino haisango bwrui banji o bwrui banji bo wngkha hingya mungbrui ni bisingo 2 number klaio nung tini Kristo no surinai lopnai wngui chwla wngthong bwrui wngthong nung tini buphango thaiya ba sago thaiya o bwrui banji ahida wngtongkho nung tini obahai o bwrui banji ahai jodi wngui kono taku yakhaiba bukhuk wngui tongkha hingkhe nini paithakni salo chwngno wngkha hingya mungbrui ni bumungo nungbo a jaga klainai obo wngkha 2 number 3 number 3 number wngkha hakung kwran mungbrui ni bisingo obo bo wngkha hinui hingya tangoi chwng saimano hakung kwran ha kwrano jodi kono twi yakhaiba liquid jati no jodi lukha hingkhai o ha kwran o twi no usubui na hao thik ohabaino o hakung kwran bo wngkha hinui bo hingya ani wngsukka ang nangliya hinui bo hingya obahai kaino chwng tini o hakung kwran ni wngui da chwng surinai lopbui surina lopnai wngui hakung kwrano o nungjaknai o twi nungjaknai o kusubjaknai chwng mani ahida wngui tongkho oboni bagino obo 3 number klaikha wngkha hingya mungbrui ni bisingo 3 number paithakni je point last number julai khe chungjaknai hor chwng jotono saimano meskati kongsa jodi o hor mwswngkha hingkha o hor bai chwng bolong koto mano sokomori paiyi mano thik obohaino wngkha hingya mungbrui ni bisingo o hor bo kaisa 4 number o klaikha hor jemon nung mwswngkha nangui phano mwswngkha sokna hinui phano mwswngkha o horo nung jodi bol jodi riui tongkha hingkhai o hor nono kuno dino saya o bol nungani o jaga tari sidi ba kuno jaga nung bolong sokka o bolong sokjaknai je manui rok bo o hor kuno dino o manui no hingya o manui nungoro ta klai sidi o hor bo kaisa 4 number wngkha hingya
mungburini bisingo sespot tongkha o hor. Oboni bagino juda saptara sao. Horni muthangani ni taku gyakhiba nini bukhukno nang muthangdi. Tei chung sodam bai gumra jokhon tini ajaka sokomor jago tamo bai sokomor jak o hor bai sokomor jago. Oboni bagino elam bago bo sao. Agi kaito joli woi yagol tini tikotor bai sumani hai. Bo tino apro somoy tangkha. Angte tui bai ang borokno sokomo diya. Piyaba elam bago sajak tongo. Paithakni salo nang tini kaito ni thani somsok khlai tongmani tongkhai nang majra ganang wngkhai o hor baino sokomo nai hinui elam bago swijak tongo. Aboni bagino khachani takhuk bukhorok phaidi chung oboni bisingtwi chung o kokthai rokno muito tonglaiyano je kwthwi rokni hawoda chung tini aboni bagida chung tiyar wngnai na bwrwi bhanji ahaikaida chung tini tiyar wngwi tongnai na hakung kranni o ha twi kusubjaknai o bhaikida chung kusubjaknani bagwi chung tiyar wngwi tongkho yakhaiba chung 4 number sespot julai julai chungnai honi bagida chung tini khatijagwi tongkho khajini takhuk bukhorok norok naitongnai rokno hambai oboni bagwi o chikon chasa video ni bisingtwi o kokthai rokno koktoni bisingtwi nong thani tunlani je nogo kokno srai srai ke norok jodi chajagwi tongkhai bujiwi tongkhai nongni noksa nokari takhuk buhungni thani o kokthai kothon kahamno norok share khaidi kaito lobjak thung norok naitongnai roknobo kaito hamari khaitung amen.